An der Gréngzon matzen am Bësch zu Nidderfeelen gëtt aktuell eng Bauschutt a Buedemdeponie bedriwwen. Wéi op de Biller kloer ze gesinn, ass hei nach rezent tonneweis getippt ginn. Gesënnert gëtt net, plazeweis ass gëftege Makadamm a Plastik an Uecht ze huelen. Da fält op, datt eng Partie schéin eeler Beem einfach ëmgerappt gi sinn, fir méi Plaz ze schafen. Ech hunn eisem Gemengerot, eisem Buergermeeschter deen 21. Mee 2022 d'Fro gestallt hei iwwert déi Deponie an ech krut d'Äntwert vum Buergermeeschter, hien hat eng mëndlech Genehmegung vun der Naturverwaltung fir dat hei ze bedreiwen, plein forêt. Wat hei e bësse verwonnerlech ass, dat ass, datt am Gemengerot gesot ginn ass, et géif eng mëndlech Autorisatioun ginn. Ech muss soen, ech maachen de Beruff elo iwwer 20 Joer, dat ass eppes, wat ech seele bis ni gesinn hunn. Au contraire, wann een esou eppes mécht oder wann d'Leit nëmmen iergend eng kleng Decharge froen, mussen se detailléiert Pläng eraginn mat den Niveaue wat se maachen, wéini datt se et maachen a meeschtens dann och esou Autorisatiounen net gi sinn. An déi sënn meeschtens a Schrëftform gemaach ginn. An dat ass, wat hei e bësse verwonnerlech ass, datt hei de Minister oder d'Ministesch soll, soll eng mëndlech Autorisatioun ginn hunn. Mee dat ass dann elo un den Autoritéiten ze klären. De Schäfferot ass kloer an der Responsabilitéit, esou vill steet fest. D'Gemeng Feelen ass viru kuerzem Proprietär vun dem iwwer engem Hektar grousse Site ginn, deen och scho virdrun als Deponie genotzt ginn ass. D'Gemeng ass hei Proprietär vun deem Terrain An d'Gemeng bedreift awer schonn déi Deponie scho bësse méi laang, wéi se e kaaft hunn, deen Terrain. Dat huet eise Buergermeeschter duerchblécke gelooss an der Gemengesëtzung. Hei ass elo eng Denonciatioun, déi op der Staatsanwaltschaft gemaach ginn ass, well de Gemengeconseil hei der Meenung ass, datt hei, wat den Uschäin ass, datt hei net alles kauscher ass. Et ass also elo deen normale Wee wier also elo, datt de Parquet dat um Environnement nofrot, wat hei alles sou op sech huet, an da gëtt dat gekläert. Wier keng Autorisatioun do oder jo, da misst hei, mengen ech, awer e Baustopp kommen. Zënter Enn Mee, wéi de Guy Arendt fir eng éischte Kéier am Gemengerot intervenéiert ass, gëtt hei monter weidergetippt. Sou vill steet fest. Eise Gemengerot hëlt keng Notiz heivunner, si bedreiwen dat heiten einfach. Ech stelle mer eng Fro, Wou geet dat hi, wann all Mënsch an all Gemeng dat heiten kann an däerf maachen? Ech hat eisem Buergermeeschter och d'Fro gestallt, wéi laang dat hei getippt gëtt, an hie wollt mer guer nit dodrop äntwerten. A wéi vill dat hei läit, dorop wollt e mer och guer nit äntwerten. Ech mengen, dat Éischt, wat elo ze klären ass, Ass eng Autorisatioun do oder net? A wann et eng mëndlech ass, da wéisst een awer gären, wéi d'Konditioune vun der vun der Stee sënn. Ass dat elo alles blanne Manöver an et ass keng Autorisatioun do? Ech mengen, da géif sech hei imposéieren, datt dee Site hei erëm esou séier wéi méiglech an d'Rei gesat gëtt an datt dee propper gemaach gëtt, esou wéi d'Geriichter och giffen zur Konklusioun kommen, deen dee Site muss erëm an säi pristin état gesat ginn, dat heescht esou wéi et virdru war. Den Norddeputéierte Jeff Engelen freet elo bei der Ëmweltministesch no, wéi et mat der ominéiser mëndlecher Autorisatioun fir dës Bauschutt a Buedemdeponie ass, eng Form vun Erlabnis, déi et am Naturschutzgesetz iwwerhaat net gëtt. Och de Parquet an den Environnement sinn elo op alle Fall méi wéi gefuerdert, fir Liicht an dës däreg Affär ze bréngen.